Bara tong pulasa. Tama sa tamnai. Tini je Waskut hwnmani je bakjakmani abo sabo bak hai khe norok je mamani bisingtwi bobo hai ma tongkha? O, chini kha kaham khe chwng mankha, chini Kondra Sarani hwnkhe chini chairman chwngno kaisa dan rwphaikha. Dan. Tamnairokno pusak. Abo ki kwchangmani jorani pusak de na bobo hai? Kwchangma jorani pusak rwphai chini chairman. Norok je kwchang jorani pusak mani bobo hai ma tongkha bwkha? Chini bwkhao kaisa tongthokha. Tongthokha. Chini mothano haide mamani wngwi. Amtwi swkang rok khe phano norokno bada bak abo hai rok? Chwng kunu jaga maya khe chini bektigoto chwng agi pusak khlai nakha. Namani bisingo pusak rok chwng kiphil thangbaikha. Hwnkhe tai tam tam mankha norok? Chwng tabuk bortomano chini chairman chwngno kut kaisa bagwi rwphaikha. Jono kangsa kangsa khe. Norokno tamung rok, bem rok, kham rok le abo hai rok rwjak rwkha? Thanaya chwngno kaisa bem rwphaikha chini chairman. Kham bem simi. Na hapangni bwkhak le norok ma hai tamjani bajana rok ma da mankha? Chwng kunu phano maya kho. Chini sorkar no haide chwng kunu phano chini bektigoto chwng pailai tabuk jora chwng choli tongo. Bwswk bosor romwi norok je tabuk kham tam? 15 haide 16 bosor rok sai chwng choli naikha. Norok o Kendrasora bisini kham tamnai rok bodol na? Chwng Kendrasora ni kham tamnai. Khor bwswk tong nong dol? Chini pajona bodol jam. Tini oro jaga bakjakha. Tini chwng oro Kendrasora village twiwi kaisa chwng chini be musical party tongo, Kwsrang Bodol hwnwi. Bono chwng waskut bakha chini kham tamnairokno. Boni nok nukhungo teibo o kamchwlwi dress sumwi rang puisa aji manthung, boni nukhung teibo torthung hwnwi chwng chini Kendrasora YTF, Tipra Motha, TWF joto miliwi kha thansa khai chwng bongno tini waskut chwng bakha. Khor bwswkno bakjakha? Bongni dol pajona, pajonano chwng bakha. O je waskut twi phaimani, abo ki norok subruma de, nakhe burun twi phaimani, burun twi O, abo belai kaham swngkha, media no belai hambai maro, tamni hwnle chwng thanai chini bubagra bai ringjak Delhi obhijano. Chwng chini Kendrasora wngwi 13 jona thangkha, thangmani yagulo chwng ah jagao bo thangwi o hai be musical party no chwng nukha, aro khe belai chini Bharat borshoni rajdhani ba belai dress gana khe sumjak nukha. A nukmani bisingtwino chwngbo chini Kendrasora ni jara thangnairok uansuk laiwi chwngbo chini Kendrasora be musical party no mungsaswk yapharna hwnwi uansuk laiwino chwng tini waskut paitokha. Karon obo chwngno bubagra twlangmani bisingtwino, bubagrani hamari, bubagrani naimani imangni bisingtwino chwng tini thangwi sogwi tini bongno chwng o bangnani chwng sujuk mankha. Kham tamni rok khe Kendrasora bisini under ni kwlaina alga phatarni da kwlai? O borok bebakno Kendrasora bisini bororok belai kwcham borok, prai 25 bosor hai tamjak. Jara kebo Kalibarini ba jekunu pandani bagwi bongno tamna hwnkhe bati mano. Borok belai tam kwrwng, belaino wngkha tongo borokni, aboni bagwi chwng borokno jotono Tripurani bororokno norok nangkha khe borok contact khai mano, chwng contact number bo rwnai. Waskut hwnkhe khorokbano bakjakha? Pajorano bakjakha. Tei bongni tei tamnai rok le to tong? Tei kwrwi tak bortomano bem kwnwi, kham kwnwi, tei jon joni tamnai aswkno bongni. Chwng bobishoto borokno teibo bongni thupi rok ba kamchwlwi juta obo hai rwna hinwi chwng uansugwi tongo, bwskango chwng abono uansugwi tongo. Nini sinimung kisa rwsadi. Ang khe to Kendrasorani chairman, ani bumung Sukumar Debbarma. Aswkno. Bara tong pulasa. Tamo se da tamnai. Yang alka yang ulta. Aini yagra yak si sum. Yang gobor sing tong khe sehra. Khabang kamo.